non ataba birta ke than pon je bang nili thari jikramsa as non birta thepi puthot lang ponek sina Carving long dui hoilong leki chuching budget stamik ka prega tumpan pitek thilo pusi adui hoilong khitwara tumpan sodak pen pachini pon West Carving Long District Committee Labor Union Klembang pu arpu kimi ge chepek pon Hamren Perangkia bitung atumpen karbi richo longsing rong hangalongan kahmuridam Amri Block Congress Committee atumpen kachesonga sai kedeng pon Contractor claim pu Rustom Lake Thepen Carbing Long District Congress Committee duna mai pu rotoneng ti pan ason alam karbok pon Non birtang ton pen lang poneng sinang Karbi Anglong pen Meghalai tui hailong Meghalai on lang no chombang atupen Karbi Anglong arlu nang lutsi Karbi Anglong along liket cerai ji pan bori pon lo Laso jok pen suluk sudak atomon semi nang jab lo Labang so suluk sulak atomon nang kejap pini anta ing samun elang Laso jok pen adui hailong ke do arada tumpen ki sai chutuki ji pan hong anta ke bar pan kisung dukok lo Adui hailong ke do arada tum ke dam ke bang anta kisung ke dukok ajoksi non bang ke alang ni tum ke chumowe ningri pon rinti lo Laso kisunga puthak sami border cerai komasong atumpen chinisi kedamtang chithi ni pa engkore ner kepani adui hoilang an palidam si kisung ke boidet arat tumpan sanghan lapen ka prek ke chu hormu kiron pon Carbing Long Termas Council long kido ke cheding atum le adui hoilong le ki PG pan chikroi dun pu wai fit sami adui hoilong ke dora tum ke chikroi dun ek thelu adui hoi along le ke chrai konvek ku lapen inchi si chujeng ba jiris tami ka prega tum phang ke bang solong le ke piun elu busi adui hoilong ke dora tum ben sodak pen pachini pon Klang tang ho ya do yan chi si ta pinang nema rata tum Karbiang Long Autonomous Council le chikroi dun style tum rat kroi nang nema Lasi ili tum kadu ka berat pen turpak ci song nang ma La pen na sa bordar ka pang sam ya pan ili tum ken kam cior nang ma Dui hoilong ka huridam pen adui hoilong kidu ke boy kisung de ratum pan ki pajur da ma ahut maipu walson interont convener borsing inti borsing be lapen ke border cherai koma songlong klembang phutum ta chitong dun rara tumpen chingki ji than pon se aning ba thi tikang lapen ka dui hoilong kidu labang ki kidam tang ningkan kris sir kebra phokebra isi india survey tu mateng pen si tu thip nang pu lapen si rara tumpen sami hadak heri ripin pen methang along li cherai kombang ki arjap thip nang pu pusi maipu walson teron pen pranke thinu ningje pon tapat pen bardanas bi karbi long ri berta Lahilo 1951 as per gov notification na teng pen iltumhan demarcation ipi atlo halabang swat teng pen non Jaintia Autonomous Council atum kacirai 2022 November chiklo 18 halabang swat kacirai halatum ke sesona long cerai det puthot block 1 lapen block 2 ke retransfer nangi buka cerai lamang sualu itum Karbiang Long Autonomous Council phanang pele ta hai nang pele ad lo ta hai kosono nes ta me chinin lo same halat ka cerai tenga la son thak thak si ilitum council sor ta me Autonomous Council sor ta me 1951 ke iltum mane ke plak tanga long le la bangke netum ek inchi ta netum pitik hello buka cerai labang sophan non special session hang pen labang ke council sor cipirai khut nangi usin elitum ke border committee hoi pen kachuning ridun kangtung pate kachuning ri lasi la puson se claim lo bolonte ilitum rat angnu ka hok lo tema iltuma siam ke hai tame inchi sida pipe itum Karbiang Long along leke gening je bom setame ilitum ci thek long lor lonon ihi pen ilituman iki pet lok citung ok ki jor ason ipu se klem voi jot ihi pen irot jet la pulok se itum ke Karbiang Long ke ki ik ponon apuson se itum thek long lo ipu se klem voi jot I ok bang ki irot bom apuson se thano non ilitum thek long lo mukro long tame non ilitum thek long lo pini order sa menon khandulian talang tum ne tum ponon cerai bom lang la pulodang te ilitum emek thek lor basi ilitum khan I ok irot bom la son se ilitum thek long lo la son I klem long ledet ja phan ke Karbiang Long Autonomous Council sor tame strongly la masa decision and pen la masa decision and pen pini cirai wek nangi
Karbi Anglong Autonomous Council special session hang pen cirai wek nangi pusiนี่อัลลาไม่บังเกเมท่าลงเล็บเพลังลงที่ลงปัดกะจีแต่ก้มแกยอดแกทำกันลากดักลิตุมเลยตุกขจกกันลิโลเปิดแค่ดังมาสิลากอังกฤษตุมปุโล international phenomenon โลลากอะไรขจกกันลิแต่โน้ลิปิโลเคลมบางสาวดอีกการไทยเวลาดักดูกอกสิลิลงเล็บเพลังลิเจไรนังปัวนนนี่ตุมahoy cerai ko mame peni tuma batai pulo council pen abang nang tuma ninga matha ko pima piklang dang no piklang dang no me long tin political me long tin than po bron block 2 in si se pipe bukan ninge ke nengkan ke wa phang pen aju long bom lo makali di po to la kali nili tunung ke hang abang ke Desi konsil pen, desi konsil ame, asison bangsa putak, wet, bangsa lama putak, wet, kacing waya pan bang seson hang non, an hal bangsa seson long, logon blok tu ke ne tum ke insi sitak handuli kali tapat kali lang koro kali mo koro kali amai ada bakat, insi sepi pu, ada resolution alam raya bang denok. 1951 1951 constitutional constitutional boundary sarkar pangkikroy 13 April 1951 aning kan kapat ciptang boundary ting se tum ke anjap po la pe tum ke angge pet anang pet pelo ciro le lo sa ting se ne tum kedam tang chiti ni pha encorainer kepani bithung ring thama consensi e parlopon hawar men meji ahong jaya long sami nizang Karbi Anglong district committee labor union atumpent arpu kimi ge chepek pona mai paman pon labang so mailong joy singkro pensi chpa hempu pona mailong adhia man pent central committee labor board chairman central committee president laperki ongdung manpeng kedau aluhitum ta chitong dun West Karbi Anglong district committee arpu ka char pona mailong sami pangjeng ponsi labang so mailong arpu kedeng pon labangki maipu horan singtiwung konchun bang horen kru atum pansi arpu pek ponlo tongkam mokamban darden songrong par Karbi Anglong liberta Maya pusak pang rumnong koke je Karbi Anglong lebar nyon bang tanangi po jo ini sini bang nang ladak secretary president pini ke form long ni fan ladak mai miji abian kha ka to ka velang tum itong arab tum dani tum dak bang ching rumsi kam som surya kam itu belang tum labang so cepat jauh dia se lang tum dak pini ni fan nang hang lo la sini pini labang so lebar nyon bang tang ko ni po jo si ni dia tema ke chong datang Karbi khai tum ang tan chong datang la Dasi lahai Karbi atum antaminili laki khang dunia pan si nilifan non Dr. Turama hang sarbang nilifan aswa purang pipo niliki chudeng dun athema pilut pite rat pan ke lang punya pan lahai kato ka ve ho chenai goa japan konona ni chongdat ang tandam etpo angke dake ilitum chongdat dun thai bi chulo thai bi la sinona mang ke ilitum Karbi rat tum kitu ke lakara sai de pol hai chongdat je phang si ni tum bai kan si kono la sini tum ka do ka ve dia yon thur pak pen or Karbi Anglong te tum pang tang lebar yon pang tang punya posini tum dak mo pinjang ni phom ente nang lihin ben non kiba kisman la labor unions kami dopik hini ki thomson kami to la tumha nang lihin ben kopi si message pi kono nek nang iklem kedam non ki klengi nili prangi klengi dami phang ke nili ke kote tala mene bu aka prek do desi ladak angton pensi nili ka do ka ve Karbi khai rat phanda nili pu pang rum pon bu rum mom si ka do ka ve ching rum per si ni tu isong wes si kam klemi Karbi Anglong angkang pi along paching thurji aphan pura Assam Chief Minister special package pen tangka kuti pharu sia tangkan nang palelo bon semela bangso tangka semi Karbi Anglong Tamas Council ong kedo non kachri bom atum ke chupang lim dendo la bangso lama puthak pen kedam tang chiti ni pha engkora sirkep arni Amri Block Congress Committee atum pen patir pi ponsi lakha isi duramla MSC consensi ke parlopan vote halangsu lakha engkora pho dolini rong phara rong LP school pathu klamalong kache songa sai kereng pon বন্ধ করক বিজেপি সরকার কারাপশন বন্ধ করক বিজেপি সরকার হাই ডিসি কংগ্রেস আই জিন্দাবাদ Karbi Anglong angkang pi phan kapaching thur ponji mate development asai ke claim ponji phan pura Assam Chief Minister special package pen tangka kudi pharu sian Karbi Anglong Tamas Council long an nang palelo bon semi Karbi Anglong Tamas Council atum ke thangna asai claim pe pin si labang so tangka semi chupang lim dallo
Lasi labang so puthak semi CBI inquiry pedobek nang jipusi Amri Block Congress Committee Maipu David Timbung pen pachinipon. Ke lutkal ilitum Karbi Anglong tuliram ronghang ilitum kisan phan lapen ke ilitum Karbi Anglong Tower Development phan special Karbi Anglong phan CM package nang pilo lapen ke tuliram alang litum amethang amen pen piso amen pen lapen asupi amen pen asupu amen pen si alang litum mane la towar ki kimtang ajo si alang litum mane bare mane alang litum mane hiri kurisi alang litum towar claim klipin si alang litum ke la claim do pusi alang litum ke hala 100 crore alang litum asupu amen lapen apiso amen pen alang litum 100 crore tangka alang litum panglim det lasi laso putang litum Amri Block Congress hoi pen nilitum alang litum la tangka panglim det putak alang litum han litum Assam government pen jasemet ke inquiry padunai lapen laso tangka ilitum rada tangka lasi laso rada tangka ke ilitum towar development pen towar bonai phansi alang litum han pilo bonstame alang litum pini arni ilitum theglong ke lakadu kawi ilitum kagos long sidak Kalitang Ram Singh ronghang arong chewai det pen ke puthot akimi Karbi Richo ang hoya phan arnam pharu atum pen chingki chingwai ponsi Karbi Richo long Singh ronghang aphan apun ke chak ateng pensi kedam tang chithi ni pha engkora throk sirni bangke alang ni phan ke Richo ang hoi long pang ni ponlo pen kedam tang chithi ni pha engkora ner ke barni bangke Hamren pherang ke bitung atum pen sbi Karbi Richo long Singh ronghang along anu ka humridam Karbi Richo long Singh ronghang pen sbi Karbing long arat lapent Karbing long termas council long ke deu ke theding atum masami ke churu pajirpon Karbi khaya pharman sabi sai to an sami ki klempon pangcheng pon phitpu pusi Karbi Richo long Singh ronghang pen sami pachini pon Hamren pen raikombe Karbi long riberta simunte mane sponsor lo ni tumphan mane ni phana puthang lo richu kichu puthang lo amase alang si pendel pendang lo kichu jun pendang lo lapen non da apuniat nakhi rejong lahai asufa pendang lo almari pendang lo paleng seleng pendang lo uti mi pendang lo solar punon current punon dak solar ta ni si huklikiap nang rielo ni dak rongarak nang bang riaku nasil hai mane lason nakira pa porgi kita turun ko si titi korthoksi apram lo satu mi bangke korthoksi ang denglo atumi atumi si atariko tasni di rakomrani churo tumi laten atumi masih darong mate dak patta taka ansar dulu masih laso ansar de pena phi holo tuwe itum dak sang lo bohadolo la pendak laso holo non dak risong hoy mate non make ini nilang ini situm kismana sai denge tum claim lang la ron atang pen sa holo non nang tum karju pen risu mandet pilo ke claim pu gedam po puthak lo sin bang ke holo ni dak tum makai karbidoan itum anim rakom pendang lo itum ajutang zubat itum malamaki pendang lo la pendak itum atokon lo kidu karbeng lo arat anitur adangan kilian sopirtian ke bangke ni tagunan kimia pan ke chopan bak lapsen tarbong kidu pan ni ta bo ipon ipusin ni han yani arbi ala ye dijo bang dijo lang itu ben diklaim rak kita merabi kan ini ka kisik do tang mo non mat ke ka kisik bang ke chingwai ponong le lang sita ni tum non rong chunin dok du ni tum alang pen chi pupu phan bom he ni tum ke hamren mas dorok pelo alang rong chunin dok menta mane un ang ke mane tum kimi phan dak rong arak dak anaman di pendang lo karbom kar di pendang lo lapen pir thek ini kang sam kelong i phan lapen dak tar chen karbong du i phan lapen hok lo itum dak karbong pendang lo itum dak aronatang azupat nim rakom
inding support pen dang lo hai mana ting thur phan tum asai deng pona po alang pen chan chimum lo sta ni tum puta taka ta chon pa mi long le lang la pen dak su bang thi do senot mi ji do dili bor pasor do alang tum pen tum put lihat ti wai long le lang si sta un arge tum imeji phan dak pen pon pu si tum kemang do ka sing wai do Congress atum kilik chipahai ji liputang te yure thoman sabi RDP pon bek nang ji laban ki Congress ang bang kache hon the bang ing ton pon lang po laban ki Karbinglong District Congress Committee duna mai phu roton ing ti bang Congress long do tiki Congress atum kilik haino e pusi contractor claim bang phu Rostom lek the pen preke thing nu ning je pon tumla ador nang people nang de youth congress atum hello backbone of ajat penon ni tumla 2024 MP election che pahi polote nili tum phan RD nang people nang youth congress phan Congress ki hai pu bang ning che thedo sita Congress ang bong kejonaman alidar atum ke chok che pena jok si Congress kerem par eprar ligi athe Congress ang bong ke se suspect la pen aning ke heng no la sona lidar atum do ola lasi non nili sonson contract claim boy pot lasi nili ke CM hem tak dam nang kok la pen party kam ta edi re nili 25 years lo Congress kam claim nili phan madu bang phu bang pita la sonang pu bang vela la si nili tum contractor tum ke party lam ave non ke dobam ke nili Congress ong sido la pen nili aguru mate nili arnam ke balancing ti dotik ke nili ke nahokta duni ke Congress nong arjap thip e bangke non bangke minli bangke rotoning ti ke chok chege lapulo alang li ke nili phan ke memorandum pidonlo state in charge tumanta lapen youth in charge santan nili phan alang li complaint letter pidonlo ni ke chok che karon bangke jimi kuri a photo le upload ame CM bench upload ame lata Congress lo footpath nong le che tong lokta nili phan BJP lo lapen development na hinjong si nang survey ba peni nili contractor monit apot nili ke party lam ave lapen Karbinglong CM ke madu bang phu bang pita ahem dampo lapen councilor dampo lake arondo lake sita rotoning ti bang ke alang li ke chok che ke lang lo alang li asu pi so po admission paisa dor dei tami alang li alag paisa chohang lapen alang li ahem along hong pang reng chila badu ta alang li council pen kera pa chohang la ta laging ko rapo hang lo lapen angko alang li robor bagan mi ke chota council ban sikrab lo sita ni tuma phan bang na padam long le lapen phun dang palong long le sita alang li kan niwang da phun chingki lapen niwang da melang li ke lahai party alam ke alang li si than thurong alang li si BJP agent lo lapen alang li ke BJP long ke dotang menit alang li ke Congress menit kali la ke Congress pen lapan out nangji rotoning ti phan ke alang li ke BJP long ticket ke long tang menit lapen alang li ticket ke long pen tami jula so ruling power adhu dul alang li ke BJP long pen ticket long data pita alang li chepai plang play aman me bang phulo alang li ke sita alang li power hangar alang li power kinangi pojoni pen ajoni si angko alang li ke CM phan non Dr. Tuliram rahmata man me thekthi pu pu banglo lasi alang li ke inut aning heng no daka menit lapen alang li ke Congress aning kali alang li ke BJP agent menit lake central agent menit rotoning ti dolo polote nitung Congress ka hayi aja kong wedaji rotoning ti pan plung nai Congress pen alang li ke heng no dak lapen aning heng no pik bang phu lo alang li ke pinya dabai berta bangki lan ban sikang ton peglo do me thak me kardom